Omukoro gw'okwegyesa abeegi gwebembirwe Brigadier General Charles Kisembo kandi orikukurira eitendekyero erya Nara ahari Kyankwanzi obwe n'ekigyendererwa ky'okukundisa abeegi eihanga ryabo. Abo n'abaana bato. Itwe twine efumu erikugira ngu akati okagyema kakiri kabisi, ku orikurinda kakakura kakooma nikakora ki? Nikacweka. So these are the right force for socio economic transformation. Major Onesmus Kakuru agizire ngu eki nikiija kubahwera. Key pillars of in the development of security, society, instilling spirit of patriotism in young Ugandans by enabling them to understand the country on a broader spectrum as they have demonstrated here. Abazaire ba Kamwengye abakukira tibakumanya orujungu kwonka abaana baabo nibarumanya kandi nkabagira bagumizemu barubegyese. Abeebembezi abarimu omuny'eishengyerokazi, rdc, abanyadiini n'abandi beehanangiriize abazaire okwesoba ogw'enyabushatu bakashomesa abaana baabo ahabw'entunguuka ya nyentsya. So ati part erikuba esigaire kugira ngu abaana banyu bashome gye, naiwe nooba oshemereire kugira eki waakoraho nk'omuzaire. Omwana tokaafa kumusindika nk'enyamaishwa ngu asiibe aha ishomero ataine eki ariire, naarwara ulcers. This is a resourceful generation. Uganda World Food Program ekagira ngu erabaasa kuriisa abantu omu gw'enkumi ibiri na ikumi na itaano ekagira ngu erabaasa kuriisa abantu milioni 140. UNHCR yaagira ngu Uganda eine capacity y'okuriisa abantu nanka milioni 200. Abeegi barikuhika 400 nibo bashongwirwe kandi abatebeekanisa bagambire aha kwegyesa abaana oku. Nitushemererwa we have a mindset change that's why I told the headmaster that I think I need to talk to parents also niinywe mushome. My mindset has really changed from negativity to positivity because from positivity is where success comes from and hard work. Aba hoona bashomesiibwe okwerinda obutabanguko, okugira omutima gw'okukunda eihanga ryabo, okuhwera bagyenzi baabo hamwe n'okurinda obusingye omu mashomero. Gashakwa Anthony Atwine.